Ӟечбуресь! Студиын Александр Бекузин. Тодматске элькун иворъёсын. Трос лымыяса улэмен элькунысь сюресъёс вылын шуг-секытъёс кылдӥзы. Тужгес но трос этажъем коркаослэн азбаръёссы, соос вискысь проездъёс лымыен согиськизы. Толон элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев улон-вылон политикая министрен Иван Марининэн но Ижкар администрациысь кивалтӥсьёсын ӵош урамъёстӥ ортчизы. Сюресъёсты сузянэн герӟаськем югдурен тодматскизы. Лымыяны кутске ке, сюресчиос нырысь ик бадӟымесь магистральёсты, центрысь урамъёсты сузяны пото. Собере гинэ азбаръёс вискысь проездъёс нимаз коркаосын ульчаос борды басьтӥсько. Соин ик пичиесь урамъёсын лымы люкаське. Кызьы шуиз Виктор Савельев, ялан коньдон ӧвӧллы чӧлскыса улыны уг яра. Ужпум сэрттымон-пертчымон, со понна сюресъёсты сузян радлыке воштонъёс пыртоно. Кивалтӥсьёс азе та ласянь ужпум пуктэмын. Табере таӵе эскеронъёс ялан радъяськылозы. Ёросъёслэн тӧрооссы Выль ар каникулъёсты кулэстон сярысь ӵектонэн потӥзы. Сыӵе мылкыдзэс кивалтӥсьёс шараязы видеоконференция амалэн ортчем кенешон дыръя. Туэ тол каникулъёс кема кыстӥськизы. Ӧнерчиос чакламъя, со уродэн берытске элькунмылэн экономика вылаз. Соин ик министръёслэн кабинетсы ӵектонлы дурбасьтэмзэ вераз. Чакланъёсъя, кивалтэт таӵе ӵектонэн потоз Кун Кенешлэн матысь сессияз. Собере та проектэн Федерал Собрание вазиськыны чакламын. Туннэ Ижкарын ужъя ярмарка ортчоз. Ужлы кулэяськисьёс понна сое радъя автомобиль поттонъя завод. Ужрад ортчоз Дзержинский нимо урамысь калыкез уже интыянъя центрын. Автозавод производствозэ паськытатэмен но туэлы быдэстыны ужпумъёссэ будэтэмен трос ӧнерчиослы кулэяське. Ярмарка ужась киосты шедьтыны юрттоз, оско кивалтӥсьёс. Элькунамы азьланьтӥське лесоперация, со радъяське вить люкетэн. Нырысетӥ кык этапъёсыз ортчизы Выль ар азьын. Ӧнерчиос пу нуись-ваись машинаосты, пилорамаосты эскерылӥзы, нюлэс дасян интыосы вуылӥзы. Операция радын катэз тӥяса тэль коран сизьым учыръёс пусъемын, куасьмем писпуосты лушкасьёс ӝегатэмын. Огъя нюлэсэз уже кутонъя куронъёсты тӥям понна 20-лэсь уно административной протоколъёс гожтэмын, куать уголовной ужъёс ӝутэмын. Выль арлэн нырысетӥ кварталаз эскеронъёс азьланьтӥськозы. Туэ анай капитал 5,5 процентлы будӥз. Табере кыкетӥ но солэсь тросгес пинал ваем понна анай-атайёслы 453 сюрс манет висъяськоз. Анай капитал Россиын сётӥськыны кутскиз 2007-тӥ арысен. Соку солэн быдӟалаез 250 сюрс манет вал. Сизьым ар ӵоже со кык поллы будӥз ини шуыны луоз. Тодады вайытом, коньдонэз кутыны луэ улонниез умоятонлы, нылпиез дышетонлы но анайлы пенсилы. Туннэ 75 сюрслэсь уно семьяос сое уже кутӥзы ни. Россия кивалтэт оскытэ: анай капитал ӧжытсэ кык ар ӵоже висъяськоз на. Удмуртиысь ЗАГС ёзысьёс арлы быдэ 60 сюрслэсь трос актъёс гожто. Ужзэс капчиятэ электрон амалъя уже выжон. Каръёсын сяна, ёросъёсын но со рос-прос улонэ пыӵатӥське ини. Кизнер ёросын ЗАГС ёзэсын ужасьёс выльдӥськонъёсты пыӵатон бордын кӧня ке ар тыршо ини. Кун юрттӥськетъёсъя портал пыр вазиськисьёс вань. Кузпалъяськон сярысь мийым ньыль вазиськон вуиз, валле арын одӥгез но ӧй вал. Егитъёс каллен ке но туала амалъёслы дышо. Куддыръя озьы луэ, одӥгез одӥг городын шуэмсен, мукетыз милям татын Кизнерын луэ, милям войсковой часть вань татын. Соин сыӵе учыръёс тоже трос луо. Соослы озьы капчигес луэ. Туннэ Кузебай Герд вордӥськем дырысен 117 ар тырме. Солы сӥзем лыдӟонъёс туэ Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын ортчозы. Туннэ пиналъёс тодмо удмурт гожъяськисен Николай Кузнецовен пумиськозы. Архив ужкагазъёс вылэ пыкиськыса, Николай Кузнецов 90-тӥ аръёсы поттӥз репрессия улэ шедем удмуртъёслы сӥзем кык книга. Удмурт кылын «Шимес пеймытысь», ӟуч кылын «Из мрака». Озьы бере, пиналъёслы веранэз трос. Кузебай Герд туж пӧртэм удысъёсын ужаз бере, солэн со удысъёсъя ваньмыз кыре но поттэмын ӧвӧл на ужам ужъёсыз. Тани шуом, мон пумиськонъёсын но шуисько, документъёс соя пыртэмын мынам книгаям, ӟуч кылын бадӟым книгаям «Из мрака». Быдэс конференция ортчытыны луысал, тани «Кузебай Герд в документах», ӟуч сямен вераса ведь. Яке кызьы Кузебай Герд дышетскыку Москваын, со ведь кылдытӥз, огазеяз, кылдытӥз бӧляк огазеяськон. Черкез выльдыны быдэс гуртэн. Вавожын Свято-Никольской черкез тупатъян ужъёс мыно. Коньдон гуртоос ас кужыменызы люкало. Та дырлы черклэн пушкыз лэсьтэмын ини, мудоръёс ваемын, иконостас пуктэмын. Мукетыз вамыш — купол пуктон, но та ужлы коньдон уг тырмы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Вот пытались что-то расчистить, вот максимум, что мы смогли. 19-тӥ даурысь фрескаосты, зэмос дуно ватосэз Свято-Никольской черкын ужасьёс выльдон-тупатон ужъёсты нуыкузы шедьтӥзы. Кык даур талэсь азьло Вавожын пуктэм черк со вакытъёсы быдӟалаеныз паймытъяз. Ӝуждалаезъя 34 метр пала вал, кык этажъем. Ас вакытаз шаерамы тужгес бадӟым черкен лыдъяськиз. Собере Совето Союз вакытэ колокольняез тарказы, куползэ вандӥзы, но черкез клуб каризы, кино учкон зал кылдытӥзы. Ёлка котыр но чечаськом вал, кино но учкиськом вал, концерт но пуктӥськом вал татын. Таре, конечно, со чисто ми сьӧлыкаським ук, соку чисто сьӧлыкаса, сое чисто ужам. Вот. Мар карод, сыӵе улон вал. А таре-то Инмар доры лыктӥськом, ми та черк шуса лыктӥськом, оскиськом. Улон воштӥськиз. Черкез тупатон борды выльысь басьтӥськизы. Уж 17 ар пала кыстӥське ини. Ваньзэ вуттыны коньдон уг тырмы. Вавожъёс сое ас кужыменызы люкало. Та дыр ӵоже 2 миллион манет люкамын. Купол пуктыны туж уксё куэ трос, коньдон трос куэ. Вот коньдон уг тырмы. Бичаське коньдон, но со тырмымон ӧвӧл. Ӧвӧл со тырмымон. Туж трос куэ уксё. Купол вань, значит, со черк, татын Инмар, Инмарлэн дорез. Черклэн пушкыз лэсьтэмын ини. Ужасьёс мудоръёсты пуктылӥзы, борддоръёсты суредазы. Та дырлы иконостасэз йылаз-пумаз вуттоно на. Угось черкын котьку трос калык. Черкын тани бадӟым праздникъёс дыръя адями туж трос луэ. Тани Рождество дыръя ик прямо 250-ёс адями вал, шуизы, лыдӟыса, батюшка лыдӟе ук служба бере, да ведь. Арняе но трос калык луэ. Инмар доры ми татчы лыктӥськом. Вуон азьло палзэ Инмарлы мед сётоз шуса, чисто умой мед луоз шуса. Та дырлы черкын ужасьёс понна валтӥсез куполэз пуктон. Надо восстановить купол. И я очень надеюсь, что всё-таки, может, услышит нас кто-нибудь. Мы без помощи вот какого-то крупного благотворителя восстановить храм не в состоянии. Черкез выльдон ужлы 13 миллион манет кулэ. Али гуртоос коньдон бичало, но оско, кутскем ужзы матысь дыре йылпумъямын луоз шуыса. Надежда Николаева, Елена Лебедева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын Вуж Выль арез пумиталозы. Арлы быдэ огазе люкаськыса, сое пусйыло йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Удмурт, ӟуч, бигер, армян, пор калыкъёслэн выжыкылъёсысьтызы геройёс туннэ люкаськемъёсты шулдыртозы, быгатонлыкъёссэс возьматозы кырӟан-эктонын но, шудонъёсын но, йӧскалык сиён-юонъёсты пӧранын но. Быдэс ӝыт ӵоже пӧртэм калык гуръёс чузъяськозы, кыз котырын тыпыртон, ламбада, лезгинка но мукет эктонъёс быдэстэмын луозы. «Татьяна Поволжье» нимо ӵошатскон туэ Ижкарын ортчоз. Сыӵе луонлыкез элькунмылы вайиз Удмурт кун университетысь студентка Татьяна Дюжева. 23-тӥ толшоре Удмуртие Приволжск федерал округысь, Йошкар-Олаысь, Нижний Новгородысь, Пензаысь но Саратовысь чеберайёс вуозы. Конкурс Удмурт йӧскалык театрын ортчоз. Чеберлыксэс сяна, нылашъёс конкурсын быгатонлыкъёссэс, сцена вылын асьсэды возьыны быгатэмзэс возьматозы. Куинь нунал ӵоже соосты пӧртэм уж возьма. Нылъёс фотосессиосы, мастер-классъёсы пыриськозы. Со сяна, элькунмылэн синпелетъёсыныз тодматскозы. Вераны кулэ, туэ асьме элькунмылэсь данзэ кык нылашъёс утёзы: УдГУысь Татьяна Запольских но техникая университетысь Татьяна Дьяконова. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.